Noson olaf Llanw, amazing. Croeso I chi gyd am fod ar amser. Os mae yna unrhyw latecomers yn dod trwy'r drws, gawn ni gyd trwy fel judging look arnyn nhw am fod yn hwyr, achos dyn ni wedi bod yma am wythnos nawr, so dylai pawb gwybod, dyn ni'n dechrau am 7 fan hyn. Ond croeso I chi gyd yn arbennig os da chi yma mond am y sesiwn heno. Hopefully, if you need translation kits, you've got them all set up and working. If there are any issues, please chat to Marion, who is available to get them working. And if you don't have a translation set, you should know by now. They're back in the corner there, being dangled lovingly in the corner to show you all. Ond, dyn ni yma am ein noson olaf sydd yn drist ydi. Pawb yn crio tipyn bach. Oh, gutted. Ond mae wedi bod yn amazing I fod yn Llangrannog gyda chi gyd. Enw fi ydi Lewis. Fi'n byw yn y Rhondda ac yn rhan o y tîm sy'n arwain Hope Church Rhondda. Ond mae wedi bod yn wythnos amazing yma yn Llangrannog. Dyn ni wedi cael tywydd sych. Woo! Sydd ddim yn guaranteed, so roedd hwn yn amazing. Dyn ni wedi dal lan gyda ffrindiau da, wedi joio gweithgareddau gwych, sesiynau heriol a helpful bob bore a nos sydd wedi bod yn amazing. Tatws I frecwast, cinio a te, come on. A fi'n dechrau edrych tipyn bach fel tatws fi'n meddwl ar ôl y holl fwyd wythnos yma. Ond, dwi'n methu sôn am datws. Heb sôn am rhywun sydd yn fan mawr o datws. Falle mae rhywun yn gwybod am bwy fi'n sôn. Y bwy sydd, wel, falle dydy rhai ohonych chi ddim yn gwybod. Dyn ni wedi bod yn cael cystadleuaeth bach, memes Llanw ar WhatsApp. Os chi ddim ar y grŵp yna, chi di methu allan lot. Nes I ymuno hanner ffordd trwy'r wythnos. Mae'n hilarious. Mae chi gyd yn ddoniol iawn. Ond mae yna un boi sydd wedi, he's just top, achos o sheer volume falle, ond mae wedi bod yn ddoniol hefyd. Ond, so rhaid I ni ddewis Zach Davis fel enillwyr. Zach, ti'n yma? Fi di nabod Zach ers oedd e'n fach iawn. Legend. Dyma ti. Da iawn. Ti yw'r Meistr Meme. Da iawn. Amazing. Da iawn ti. Fi eisiau ti gwisgo'r het yna gyda balchder. Amazing. So, os chi ddim ar y grŵp, dyma ni. Just mae fe'n dwlu ar datws, clearly. Loves him. Ond dwi'n mynd siŵr os fydd y grŵp dal yn mynd ar ôl Llanw. Falle bydd rhai pobl dal eisiau cyfrannu at y grŵp yna. So, os chi heb ymuno fe, get on it. Just trwy'r grŵp WhatsApp, ti'n gallu ymuno â fe, lovely, lovely. So, anyway, dyn ni ddim yma am datws, na memes. Dyn ni eisiau mynd allan gyda bang heno, a dyn ni'n mynd I gael noson amazing. Bydd Joss Edwards yn siarad â ni, byddwn ni'n addoli gyda'n gilydd ac yn hwylio'n llygaid ar yr Iesu ac yn dathlu'r atgyfodiad unwaith eto gyda'n gilydd. Ond, mae wedi bod yn wythnos amazing, a dyn ni just yn diolchgar iawn. Mae yna cymaint o bobl sydd yn cyfrannu at yr wythnos ac yn gwneud yr wyl yn bosib. A mae just gormod I fi enwi heno. Ond, o'r bobl sydd wedi trefnu'r stafelloedd, i'r sain, pobl sydd wedi sortio allan i'r gwaith plant ac ieuenctid, just cymaint o bobl sydd wedi cyfrannu at yr wyl ac wedi gwneud e'n bosib. A dyn ni wir yn ddiolchgar amdanoch chi gyd, am ddod pob blwyddyn ac am bawb sydd wedi gwneud yr wyl yn bosib. Ond mae 2 berson sydd wedi cario'r gweledigaeth ers y dechrau, a dyn ni wir yn diolchgar amdano nhw. Marion a Sarah, chi'n amazing. Snaps I chi. Legends. So, ers y dechrau, pan oedd dim ond tua 60 ohonon ni draw yn y lle mae'r gwaith plant wedi bod yn digwydd, oedden ni draw fanna, ond eleni, mae dros 500 o bobl wedi bod yma, sydd yn amazing. A fi jyst moyn gwahodd a Marion lan, jyst I siarad, jyst am 2 funud, 2-minute rule.
Gawn ni weld os mae fe'n stick iddo fe. Fe yw'r boss, so technically mae fe gallu deud beth bynnag mae fe moyn. Ond croeso i'r llwyfan Mr Morris. Un o'r pethau sydd wedi newid yn y cyfnod, wrth gwrs, yw pan o'n i yn dechrau, o'n i braidd ddim yn gofod gwrando ar neb, ond dim ond i chi gael gwybod, amser swper, fe ddaeth Steff lan ata i yn y ffritir, a dyma fi'n gweud, Dad, os allu di benderfynu beth ti eisiau deud a wedyn allu di orffen. So, wi o dan awdurdod hefyd. Just i ailadrodd beth mae Lewis wedi gweud o ran pa mor ddiolchgar i ni fel yr rhai sydd yn arwen, yr ymddiriedolwyr, yr rhai sydd yn gofal dros yr elusen, pa mor ddiolchgar i ni i chi ac i'r bobl sydd yn rhoi eu amser yn wirfoddol i helpu. Mi fydd rhaid i'r sefyllfa yna newydd tymau bach yn ystod y flwyddyn nesaf. Oherwydd fel mae Lewis wedi gweud, gyda maint yr wyl nawr, dydy o ddim yn bosibl rhagor i barhau i wneud y gwaith yn wirfoddol. Fydd rhaid i ni i gael cymorth cyflogi rhywun i wneud hynny. Ond, dyn ni yn ddiolchgar a yn diolch am y fraint o gweld bod ynglyn â hyn. Ac yn atgoffa ni'n yn chymod a gobeithio dyma chymod y thing i pwyllgor Llanw, i fi fel ag i chi, pa mor bwysig yw bod ni'n rhoi gofod i Gristnogion i ddod at ei gilydd, i addoli gyda'i gilydd, i ddysgu gyda'i gilydd, ond i fod mwyn ei gilydd. A wi'n meddwl mae Llanw wedi bod yn lle da i bobl greu perthynas, a dysgu edrych ar ôl ei gilydd, dysgu gweddio dros ei gilydd, dysgu gweddio dros eglwysi newydd, dros arweinwyr. Mae y berthynas sy'n cael ei greu yma yn werthfawr, a ni moyn gweld hynny yn datblygu. Dyma wi moyn gweud, yr unig beth, erbyn blwyddyn nesaf pan fydd Jonathan yn dod nôl i siarad efo ni to, gobeithio, neu pob bynnag fydd yn dod. Mae yna emynau Cymraeg da iawn i fynd yn does. Ac fel chi'n gwybod, dwi'n tueddu byd o canu lot o ddim byd sydd wedi sgwennu ar ôl tua 1850. Dwi'n tueddu i fod lot mwy select. Mae Pantycelyn, Williams Pantycelyn, pan mae e'n siarad am, mae gynno fe lyfr sydd yn sôn am y seiat, hynny yw y lle oedd Cristnogion yn dod at ei gilydd, ac o'n nhw'n dod at ei gilydd i ei ddysgu, i addoli, ond yn fwy na dim byd, o'n nhw'n dod at ei gilydd i edrych ar ôl ei gilydd, ac i gynnal ei gilydd, i gario beichiau ei gilydd, a pan mae Pantycelyn yn crynhoi beth oedd gwerth y seiat, mae e'n neud mewn pennill byr, a wi wrth y modd efo'r pennill hyn. Cyd fynd o hyd dan ganu ymlaen. Yw a Sianrys? Yw'r un ddim? Cyd ddioddef yn y dŵr a'r tân. Mae sera mewn yna. Cyd gario'r groes, cyd lawenhau, a chyd gystuddio dan bob gwai. I Pantycelyn, un o fendithion mwyaf dod at ein gilydd yw bod ni'n dod ac yn cerdded ac yn brwydro ac yn canmol ac yn wynebu y byd efo'n gilydd. Ac yn y Gymru Gymraeg, ni'n edrych ar Llanw fel y lle yna, lle dyn ni'n meithrin y gofal yna, tra bod ni hefyd yn mwynhau y gymdeithas yna. Diolch i chi gyd am eich cefnogaeth. Diolch yn fawr. So dyn ni bron yn barod am y rheswm go iawn i gyd yma, ond cwpl o bethau ymarferol just yn gyflym. So, peth cyntaf,
Rhieni, please casglwch eich plant yn syth ar ôl y gwasanaeth. Bydd gweithgareddau yn digwydd heno y sioe dalent. Whoop, whoop. Yay, a fi'n gwybod chi'n criw talentog iawn, so fi'n edrych ymlaen at weld be fydd pawb yn gwneud. Os ydych chi moyn cyfrestru, siarad â Cadog neu Cam, ydy Camran yma? Ia, ydy. So siarad â nhw, dyn ni eisiau dechrau yn syth ar ôl y gwasanaeth yma, so dyn ni'n gallu pacio popeth lan erbyn tua 10 o'r gloch, so mae'r boys yn gallu wneud heb aros lan yn rhy hwyr yn pacio popeth lan. Bore fory, bydd brecwast fel arfer o 8 ymlaen, ond ni angen bod allan o'r stafelloedd erbyn hanner awr wedi 9, please. So, 8 o'r gloch brecwast, 9:30 allan o'r stafelloedd I gyd. Dyna'r popeth, fi'n meddwl. So, ydyn ni'n barod I addoli yn Do Amazing. Os chi'n gallu, please, sefyll lan gyda fi. Fi jyst moyn darllen, ni wedi cael just bendith mawr gan Jonathan a Hebreaid pob bore. Fi jyst moyn darllen o Hebreaid 12. Oes, mae terfyr enfawr o'n cwmpas ni yn dweud mae trystio Duw ydy'r ffordd orau I fyw. Felly, gadewch I ni gael gwared â phob peth sy'n ein dal ni'n nôl yn arbennig y pechod sy'n denu'n sylw ni mor hawdd. Gadewch I ni fod yn benderfynol o ddal ati a rhedeg y ras sydd o'n blaenau i'w diwedd. Rhaid I ni hwylio ein sylw ar Iesu. Fe ydy pencampwr a'r hyfforddwr sy'n perffeithio ein ffydd ni. Mwyn profi'r llawenydd oedd o'i flaen, dyma fe'n dal ei dir ar y groes gan wrthod ystyried y cwylydd o wneud hynny, a bellach mae'n eistedd yn y sedd anrhydedd ar yr ochr dde I orsedd Duw yn y nefoedd. Amazing. Ddylen ni hwylio'n llygaid arno a'i addoli ef gyda'n gilydd unwaith eto. Diolch, guys. Diolch, Lewis. Noswaith da. Lyflu eich gweld chi. Da ni wedi cyrraedd y noson ola. Amazing. Dwi'n teimlo bod i wedi mynd yn gyflymach eleni, neu is that just me? Mae jyst fel difflio heibio, so dyna ni. Dwi wedi gofyn I Doc jyst rhannu rhywbeth efo ni cyn I ni gychwyn ar yr addoliad, so over to you, Doc. Jyst wrthyn ni weddio yn cynharach a jyst gweddio I Duw fod ar waith ac I cael ei ffordd yn ein plith ni. A nes I cael y darlun o ni chwarae criced ar y traeth. Pwy wedi cael hwyl yn chwarae criced ar y traeth? Brafa. Ac gyda ni ddechrau'r gêm, oedden ni dipyn o ffordd lawr y traeth. Ond bob rhyw hyn a hyn, oedd y llanw'n dod I fewn. Oedden ni'n trio ignorio'r ffaith bod y llanw'n dod I fewn. Oedd Jack Newbold, y wicketkeeper, yn mynd, oedd y dŵr yn dod fyny goesau. Ond ebyn amser i'r stumps cael ei golchi ffwrdd, oedden ni'n meddwl, reit, da ni'n gofo symud. Da ni'n gofo symud ymlaen a symud ymlaen. Ac oedden ni tro ar ôl tro. Ac o'n i jyst meddwl, ac wrthyn ni weddio, mae'n reswm pam da ni wedi galw'r wyl yn Llanw. Achos da ni'n credu bod y Llanw yn dod I fewn. A dwi'n eisiau fod yn dal I trio aros ble ydw I, pryd dwi'n gadael, dal I wneud yr un peth, dal I chwarae criced yn yr un lle, tra mae Duw ar waith a mae'r llanw'n dod heibio fi. Dwi eisiau gweld be mae Duw yn gwneud, a dwi eisiau symud gyda'r llanw yna wrth fo ddod. Dwi'n eisiau fod yn yr un lle. Dych chi eisiau fod yn yr un lle wrth fynd adre? Na, da ni eisiau fod yn wahanol, achos mae Duw ar waith. Mae Iesu y brenin, yr offeiriad, ac yn arglwydd gyda ni. So, arglwydd agor ein llygaid ni I weld ti yn symud. I weld ble mae'r llanw na'n dod I fewn ac I cydweithio gyda fo y fraint ac o fod rhan o'i waith. Mae mil o genedlaethau
yn cynnu nawn addoliad i gan yr oesoedd nawr i'w. Mae pawb a fi o'n blaen ni, a bydd bob un o gred yn canu yr oesoedd nawr i'w. Dy enw yw'r uchaf, dy enw yw'r mwyaf, dy enw sydd i'w llaw o byd. O gorsedd, o bagwr, o seiafle, o bwed, dy enw sydd i'w llaw o byd. Gan yr egil i'w sanctau, gan y beador. Sanctau, dy fyddedigwyd. Sanctau, sanctau bydd byddod. Os gelais di fyfyriant, os geach chi'n mwydi, can o fawr a beth i'w. Os wyt ti nawr am bryddi, yn cario'i enw e, can o fawr a beth i'w. Fe gan o beth a deud alen, can yr egil i'w. Sanctau, can y beador. Sanctau, dy fyddedigwyd. Sanctau, sanctau bydd byddod. Can dy bobl i'w. Sanctau, gorffen un oedd wyth. Sanctau, bydde di am byth. Sanctau, sanctau bydd byddod. Dy enw yw'r uchaf, dy enw yw'r mwyaf, dy enw sydd i'w llaw o byd. O gorsedd, o bodwr, o safle, o bwed, dy enw sydd i'w llaw o byd. Dy enw yw'r uchaf, dy enw yw'r mwyaf, dy enw sydd i'w llaw o byd. O gorsedd, o bagwr, o safle, o bwed, dy enw sydd i'w llaw o byd. Gan yr egil i'w. Sanctau, gan y beador. Sanctau, dy fyddedigwyd. Sanctau, sanctau bydd byddod. Gan dy bobl i'w. Sanctau, gan y ddeungoedd wyth. Sanctau, bydde di am byth. Sanctau, sanctau bydd byddod. Bydde di am byth. Sanctau, sanctau bydd byddod. Bydde di am byth. Sanctau, sanctau bydd byddod.
sanctaidd. Felly be am i ni just cymryd eiliad, gewch chi gweddio allan, gewch chi gweddio yn eich calonau, be bynnag, ond beth am just ynganu eich can o sanctaidd i'r arglwydd. Ie, diolch arglwydd ti yn sanctaidd, ti'n holl bwerus, ti'n dda. Ac wyt ti yma, arglwydd, ti'n ffrind, ti'n holl bwerus, ond eto, ti eisiau nabod fi. Diolch arglwydd, diolch am dy caled. Diolch bod y llen wedi rwygo a gael ddod i fewn yn agos at y ti. A mae plentyn yn dod i'w thad. Tad da, ti'n tad mor dda. Roedd adeg pan oedd paith pob dim yn ddi, ac angen hawlio i fod yn ben. A brenin cariad wedi ildio ei hun. Hwn oedd y dydd tywylla Groesaw neith bwyd i bechadur. Fe neith bwyd iawn am bob un rai. Am nad oedd yn tai fe o ffenwyd. Ond nid fel hyn y byddai'n
i'r gitgan yma fel petai Iesu reit o'n blaen ni. Fel petai yna gynulleidfa o just un. A bod chi eisiau just dweud fy mrenin. Y brenin, ond fy mrenin. Fy mrenin, Iesu, pob glodi ar glwydd dy ar arnyn, fy mrenin, Iesu, pob clod waredwr mawr y byd, fy mrenin, Iesu. Pob clod fi brad glwyddau ar arnyn, fy mrenin, Iesu. Pob clod waredwr nawr y byd. Yr esbon ni eisiau chi wneud yna oedd, weithiau dyn ni'n meddwl fel bod Duw i fyny yn yr awyr neu yn bell i ffwrdd, ond actually un o enwau Duw ydy Emmanuel, sef Duw gyda ni. A weithiau mae jyst yn helpu anghofio fyna gannoedd y bobl o cwmpas ni a jyst canu'r gynulleidfa yna o un, addoli'r un, heb feddwl am beth sy'n mynd ymlaen o'n cwmpas ni, neu pwy sy'n edrych, neu be dwi'n edrych fel. Ond jyst i ganu i'r arglwydd, i siarad efo'r arglwydd, i wneud busnes gyda'r arglwydd un wrth un. Ti oedd y gair yn y dechreuad, un ar dywerion sifryd. Dy goniant cudd mewn creadigaeth, yn eglur nawr i ni mewn Crist. O mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Crist Byw. O mor hyfryd yw'r enw hwn, does dim o'i debyg, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Ti ddim am nefoedd heb ein cwmni, a Iesu daeth i'r lawr arnyn. Fy mhechod cyd y cariad gryfach,
Dechrau stangau. Dan ni canu ddyn sy'n byw. Fedrechau stangau, y llen gafau rwygo, yn chod a gyffros byw yn ddi. Mae nefoedd yn ddio, yn fod i'n ogoniant, fodais dyn o farwn byw. Doedd sydd yn debyg, neb i'w gymharu, nawr ac am bum tenasti rwy'n. Ti fi a'r deyrnas, i ti mae'r gogoniant, ti fi a'r enw'r i'w hofi. Ond o'n ymys yw'r enw hwn, ond o'n ymys yw'r enw hwn, enw Iesu Grist ond o'n ymys yw'r enw hwn, does dim oes rhaid bod mai, ond o'n ymys yw'r enw Iesu. Ond o'n ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. Ond o'n ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. Iesu, rwyt ti'n ddigon, rwyt ti'n llawer mwy na'r byd, mwy drysorau sy'n dy enw. Ffrwsorau'r byd i gyd. Oll yn gyfan, oll yn gyfan, daeth i meddiant gyda'n Mae gwydd dy wyneb rasol yn rhagor i llawer iawn. Ar bob peth a welodd llygad, ar hyd wyneb dy arlaw. Rhosyn Saron, Rhosyn Saron, tiw tegwch nefynu. Oll yn gyfan, oll yn gyfan, daeth i meddiant gyda Duw.
arglwydd ni'n ymgrymu o flaen ti ein brenin mawr. Dyn ni'n rhoi pob clod i ti, arglwydd deiar a nef. Rhoi ti'n sanctaidd ac yn deilyn o bob clod. A dyn ni'n datgan gyda'n gilydd nawr ac yn dweud, Iesu, Iesu, rhoi ti'n ddigon. Amen. Amen. Wel, mae gyda ni y fraint o wahodd a fy mrawd yn gyfraith lan i siarad â ni heno, ond cyn iddo fe dod lan, fi moyn i'r ddwy ferch yma Gwenllian a Lydia ddod lan ac maen nhw'n mynd i wneud y darlleniad iddyn ni heno. Pwy sy'n mynd gyntaf? Amazing, diolch Gwenllian. Felly, gan bod Duw wedi bod mor garedig a rhoi'r gwaith yma yn ei gofal ni, dyn ni ddim yn digaloni. Dyn ni wedi gwrthod pob dull cudd o dan dyn o weithredu. Nawn ni ddim twyllo neb na gwyrdroi neges Duw. Dyn ni'n dweud yn blaen beth ydy'r gwir ac mae pawb yn gwybod ei bod nhw'n gallu trystio ni fel rai sy'n gwbl agored o flaen Duw. Os oes rhai bobl sy'n methu deall y newyddion da dyn ni ei gyhoeddi, y bobl sy'n mynd i ddistryw ydy'r rheini. Y diafol Duw y byd hwn sydd wedi gallu rhai sydd ddim yn credu. Does ganddo fe ddim eisiau iddyn nhw deall y newyddion da, na gweld ysblander y Meseia sy'n dangos ni yn union sut un ydy Dduw. Dyn ni ddim yn siarad amdano ni neu'n hunain, dim ond cyhoeddi mae Iesu y Meseia ydy'r arglwydd. Ein lle ni ydy eich gwasanaethu chi ar ran Iesu. Ac mae'r Duw dwedodd, dwi eisiau i olau disgleirio allan o'r tywyllwch wedi goleio ni a'n galluogi ni dangos bod ysblander Dduw ei hun yn disgleirio yn wyneb Iesu y Meseia. Dyma'r trysor mae Duw wedi rhoi i ni. Mae'n cael ei gario gyno ni sydd ddim byd ond llestri pridd. Ffaith sy'n dangos mae o Dduw mae'r grym anhygoel yma'n dod, dim ohonyn ni. Fod trafferthion yn gwasgu o bob cyfeiriad, dyn ni ddim wedi cael ein llethu'n llwyr. Dyn ni'n ansicr weithiau, ond heb anobeithio. Yn cael ei herlyd, ond dydy Duw ddim wedi gadael ni. Yn cael ei taro i lawr, ond yn cael ei godi yn ôl ar traed pob tro. Wrth ddioddef yn gorfforol, dyn ni'n rhannu rhywedd ar farwolaeth Iesu, ond mae hynny mwyn i fywyd Iesu gael ei weld yn ein cyrff bregus ni. Dyn ni sy'n fyw bob amser mewn perygl o gael ein lladd fel Iesu, mwyn i fywyd Iesu cael ei weld yn ein cyrff marwol ni. Rhaid i ni wynebu marwolaeth mwyn i chi gael bywyd tragwyddol. Mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, credais felly dwedais, yr un ysbryd sy'n ei gyrru ni yn ein blaenau. Dyn ni hefyd wedi credu ac felly'n dweud. Am fod Duw wedi codi'r arglwydd Iesu nôl yn fyw, dyn ni'n gwybod bydd yn dod â ninnau nôl yn fyw gyda Iesu. A byddwn ni, a chithau hefyd, yn cael bod gyda Yn wir, dyn ni'n gwneud popeth eich mwyn chi. Wrth i rodd Duw o fywyd fynd ar led yn cofleidio mwy a mwy o bobl, bydd mwy a mwy o bobl yn diolch i Dduw ac yn ei addoli. Dyna pam dyn ni'n digaloni. Hyd yn oed os ydyn ni'n darfod yn gorfforol, dyn ni'n cael cryfhau'n ysbrydol pob dydd. Dydyn trafferthion personol ni ddim yn byd y bwys, a fydden nhw ddim yn para'n hir. Ond maen nhw'n arwain i fendithion tragwyddol yn y pen draw. Ysblander felly y tu hwnt i pob mesur. Felly mae'n sylw ni wedi hoelio ar beth sy'n anweledig, dim ar beth welwn ni sy'n digwydd o'n cwmpas ni. Dydy beth sydd i weld ond yn para dros dro, ond mae beth sy'n anweledig yn aros am byth.
Clap mawr. Amazing, diolch merched. Fab, so mae gyda fi'r fraint fel dwedais i o wahodd a Jos lan i siarad â ni heno. Mae Jos yn un o blant Llanw sydd wedi bod yma ers y dechrau. Amazing. Ti wedi tyfu lan yn dod i Llanw bob blwyddyn a nawr ti yma gyda fy chwaer hyfryd a dwy ferch lush. Ond pwy yw'r real Joseph Edwards? Dyn ni gyd eisiau gwybod, tydan? Dyn ni gyd eisiau gwybod pwy yw'r real Joseph Edwards. So, cwbl o gwestiynau i ti, just i ni dod i nabod ti, just cyn i ti siarad â ni. So, just this or that, yn gyflym, y peth cynta, like yr ateb cynta sy'n dod i ti, dyna'r un cywir. So, trainers neu Crocs? Come on, gyflym. Trainers. Trainers. Llyfr go iawn neu e-book? E-book, achos mae fy Gymraeg yn minimalist. Dwi'n cael fwy o llyfrau mawr. Pîn afal ar pizza neu heb? Heb. Heb. Da iawn, ateb cywir. Da iawn. Coke neu Pepsi? Coke. Coke. Gwydr hanner llawn neu hanner wag? Llawn. Da iawn, eternal optimists yma, love it. Okay, fastest distance runner neu fastest dros 100 metres? Usain Bolt neu Mo Farah? 100 metres, 100 metres, iawn, okay. Cathod neu cwn? Cwn. Da iawn. Môr neu mynydd? Dwi'n byw amgylch y mynyddoedd, ond mae bod yn Llangrannog mor braf. Mor braf, ydy. A gorau bi y mynydd boi ddew, go am Love it, ti'n dod o'r gogledd, rhaid i ti dweud hwnna. Galaxy neu Cadbury's? Galaxy. Cymru neu Mizoram? Mae'n nghalon. Tôn. Nes i adael rhan o fi yn Mizoram, mae rai fi ddeud. Da iawn, da iawn. Ond, Cymru. Da iawn. Ni alla ddianc rhag hon, dyna ni. Hen Testament neu Testament newydd? Dyna'r un i orffen. Wel, hen testament. Da iawn. Mae'n cyfan yn pwyntio Iesu, dydi. Love it, love it. Gai wyddio dros y di. Diolch. Arglwydd ni'n diolch i ti am Jos. Diolch am y neges ti wedi rhoi iddo fe i rannu heno. A dyn ni jyst yn gofyn i ti siarad trwyddo fe, llenwi fe gyda dy ysbryd glan di. A dyn ni eisiau, ti Iesu i gael dy oganeddu yma heno. So dyn ni'n cyflwyno'r sesiwn nawr yma i ti ac yn gofyn i ti jyst bod yng nghanol pob peth yn enw Iesu. Amen. Mae Iesu yn siarad. A ni glywed JT, fy arwr, yn deud hynna bore dy Mawrth iddyn ni. A ydyn ni'n credu hynna. Mae Iesu yn siarad. Mae ysbryd yma rwan a mi eisiau siarad hefo ni. A dad yn rhannu jyst y darlun oedd ni wedi cael wrth ni fod yn weddio fanna. A dyna di'r naws ges i hefyd. Da ni'n eisiau bod yn grandawyr y gair nag oes. Da ni eisiau bod yn gneithurwyr y gair. A da ni wedi gledda yn Llanw, da ni'n gwybod hynna. 4 points pob bore. Dwi'n gwybod fod yr ieuenctid wedi gledda yn Llanw, achos dwi'n gwybod mae Alun ac Elen Reynolds wedi bod yn agor y gair hefo chi. Iawn, so da chi mond yn mynd i cael gledd gan nhw. Ond os da ni just yn gwrando ar y gair, a ddim yn ei wneud o, mae yna rhybydd iddyn ni fan yn does. Rhaid JT sôn bore yma amdan pregethu from the School of Cornhill. Nes i wneud blwyddyn yn Cornhill. A dwi'n cofio un o'n darlithwyr ni yn rhannu'n union hyn. Fod yna wahoddiad pan da ni'n dod i'r gair. Yr gair yma sydd yn rymus, y gair yma sydd yn fyw. Ond os da ni ddim yn barod i newid, i adael i'r gair, treiddio ni ym mhob rhan ohono ni, a wneud ni y newydd, then mae yna rhywbeth peryglus yn digwydd yn fan'na yn does. Achos, os da ni ddim yn newid pan da ni'n dod o dan y gair, os da ni ddim yn agor yn hynny i'r Duw sydd yn siarad, yn y diwedd da ni'n actively caledu ein calonna ni'n dydam. A felly heno yma, di o'n iawn i fi jyst gweddio fydden ni yn cael calonna sydd yn feddal ac yn barod i rando ar yr Iesu sydd yn siarad hefo ni. A ni weddio ein gilydd. Arglwydd achub ni rhag just grando
ar y gair. Arglwydd gyna ni yn neithurwyr y gair. Mae'r llanw yn dod i fewn, ond da ni ddim eisiau aros lle yda ni. Da ni eisiau ti, Iesu, mynnu dy ffordd heno yma. A trwy ein dyddio oll. Gad i'r geiriau rwan sy'n dod hongenna i fod yn offrwm o fawl iddo chdi. Amen. No one said it would be easy. No one said it would be this hard. Geiriau Chris Martin o Coldplay yn fanna. Da ni wedi cael Bono yn barod quoted. Damien Rice quoted. Da ni'n deitio'n hyn yn fanna, Dan Jonathan, really. Mae Chris Martin, mae Coldplay dal bach yn cool, yn dyn? Neu, I'm getting some head nods. Yeah. Marmite orach, you love him or you hate him. Dyna di'n stori ni, really, ymlaen â hyd yn hyn. O arglwydd. Do'n ni ddim wedi disgwyl i fod yn hawdd, ond do'n ni ddim wedi disgwyl iddi fod mor anodd â hyn. Mae'n hawdd digaloni, yn dydi, ffrindiau. Falle byddwn ni'n sbio ar cyflwr tîm rygbi Cymru ar hyn o bryd. Mae o'n hawdd i ddigaloni. Falle os ydych chi'n fans... mae gen i'n fod slides. Diolch yn fawr. Dyma ni. Fans pêl-droed Caerdydd, sy'n rhaid i chi yma. Any bluebirds in our midst. Mae'n hawdd i ddigaloni. Chydig fwy o ddifri, falle fod yn hawdd i ddigaloni pan da ni'n edrych ar cyflwr ein cymdeithas anieunctid. Rhaid rhaid i chi wylio'r rhaglen Adolescence ar Netflix yn ddiweddar. Mae'n hawdd i ddigaloni. Heb sôn wedyn am gyflwr gwleidyddol, ein glad a'n byd ni. Yeah, we'll move on from that slide. Oes unrhyw beth mwy poenus na cael eich gobeithio'n wedi torri? As problem ydy, unwaith ydych chi'n profi y siom yna o gobeithio mewn rhywbeth, a mae o'n eich methu chi, mae'n anodd iawn wedyn yn dydy i gael eich gobeithio'n fyny eto. A felly'n syml iawn, dyma di natur ni fel pobl, mae'n haws peidio gobeithio eto yn dydy. Dwi'n isio colli calon eto. Felly, na i amddiffyn yng nghalon i tro yma. Na i ddim disgwyl. Na i wneud yn siŵr bod fi'n edrych ar ôl y hun. Rwan, gwahoddiad gwyl Llanw ydy hyn yn de, ffrindiau. I ni ddod a dathlu yr atgyfodiad hefo'n gilydd. Chi teimlo fel ydych chi'n gwneud yna wythnos yma? Dwi'n teimlo, dwi wedi bod yn dathlu yna a gwneud yna hefo ein gilydd. Mwynhau y cymdeithas melys iawn a sy'n dod pan da ni'n dod fel pobl yr atgyfodiad at ein gilydd. Ond mae yna pwrpas arall i Llanw hefyd yn does. A'r pwrpas yna ydy i ddim jyst dathlu'r atgyfodiad, ond wedyn i ddilyn antur yr atgyfodiad yn ein cymunedau ni. Felly pob blwyddyn, da ni'n dod i'r noson ola yn Llanw. You are the remnant. Parch, iawn, you made it to the end. A da ni'n dod at drothwy. A'r cwestiwn ydy, yda ni'n mynd i godi ein gobeithio'n eto? Neu, ydy o'n haws peidio? Os rhaid ni digon onest i gyfaddau, bod i'n cael hwnna yn y gorffennol wedi i'w torri. Dyn ni wedi digaloni. Doedd neb wedi deud fydda hi'n hawdd, ond eto doedd neb wedi deud bydda hi mor anodd a hyn. Ond fydd hi, spoiler alert, yn anodd ac yn anoddach na ddisgwylir. Dyma di'n gwahoddiad ni heno allan nhw. Dyma di'r gair dwi eisiau ni mynd adre hefo heno.
dyn ni ddim yn digaloni. Mae Duw isio ein anfon ni i fynd adre i'r trefi a'r pentrefi yna, yr dotia coch, oren a pinc yna ar ni weld neithiwr, fel yr Iesu. A dio ddim am i ni golli calon wrth i ni fynd i'r trefi a'r pentrefi yna. Felly heno mae ffrindiau, dwi am i ni fynd o yma yn dal gafal i 3 peth, iawn? A maen nhw'n alliteratio, so you can remember them, iawn? Dwi eisiau ni fynd adre, llawn gwirionedd, llawn gwendid a llawn gobaith. Are you with me? Os da ni'n mynd i wneud bach o Cornhill style preaching eto, da ni'n mynd i fynd trwy'r gair a gadael i'r gair pwyso arno ni. Yn gyntaf felly, mae'r arglwydd eisiau anfon ni yn llawn gwirionedd. Diolch yn fawr iawn Genod am y darlleniad amazing. Oedd o'n hyfryd cael y diversity, Yr de a'r gogledd yn dod yn hyd, y hwntw a'r gog, ar chi'n gwneud job amazing. 2 Corinthiaid 4, dyna lle fyddwn ni heno yma. A mae Paul yn dechrau fel hyn, felly, gan fod Duw wedi bod mor garedig a rhoi'r gwaith yma yn ein gofal ni, dyn ni ddim yn digaloni. Felly gan fod Duw wedi bod mor garedig, mor drigarog atom ni, dyn ni ddim yn digaloni. Mae yna felly yna, Cornhill style of preaching means, os da chi'n gweld therefore yn y Beibl, you've got to ask what the therefore is there for. Okay? Be sy'n dod o'n blaena ni. Mae Paul newydd fod yn rhannu amdan caredigrwydd yr arglwydd iddyn ni. Dyna da ni wedi bod yn gwneud yn union yn y Berea hefo Jonathan. Da ni wedi bod yn clywed am caredigrwydd Iesu tuag atom ni. Ein brenin da ni. A felly yn adnod 18 o'r pennod cynt, mae Paul yn dweud, does dim angen gorchydd ar ein hwyneba ni. Dyn ni gyd fel drych yn adlewyrchu ysblander yr arglwydd ac yn cael ei newid i fod yn debycach iddo. Dyn ni'n troi yn fwy a mwy disglair o hyd a'r ysbryd glân ydy'r arglwydd sy'n gwneud hyn i gyd. Da chi'n clywed yna, ffrindiau? Mor garedig ydy yr arglwydd. Mor hyfryd ydy y trefn newydd yma mae Iesu wedi ennill iddyn ni. Does dim rhwystyr bellach. Does dim yn gwahanu ni rhwngddo Duw. Mae Iesu, y brenin da, yr archyffeiriad yna, wedi tynnu yn agos at ni. A mae o wedi gwneud ffordd a wedi codi yr gorchydd. A da ni'n cael edrych arno fo. A gweld fo yn edrych yn ôl arno ni fel y priodfab yna. Hoff ran fi o briodasa ydy'r foment yma. Ond o fyny ar y sgrin. Mae'r priodferch yn dod i lawr. Ond sbiwch arno fi fanna, peidiwch y chwerthin ar yn smiley, okay? Achos dwi'n cymryd y mic allan o'n nhad i ers blynyddoedd am y ffordd ma'n gwenu. This big wide smile fel yma. And then all of a sudden dwi'n cael fy nal in the act. I am my father's son. Dwi'n mynd sbio ar delyth mor hyfryd mae delyth a beautiful yn edrych fel, okay? Pwy dwi'n edrych ar yn y llun yna? Rwy'n gwybod rhywun yn dweud Cameron? Guys, we need to get something clear yma, iawn? Sean Jones, dwi'n edrych ar. Dwi'n edrych i weld, ydy'r hogyn yna, sydd ddim yn dangos emosiwn, really. Lle mae pob dim yn iawn hefo fo. Beth bynnag sy'n mynd ymlaen, 2 out of 10, 8 out of 10. Iawn. Be ymateb mae o mynd i gael i'r priodferch yma sydd yn cerdded lawr yr ail? Dagre. Dagre. Cawn edrych arno'r arglwydd yn edrych yn ôl arno ni, a mae o'n edrych arno ni fel y priodfab. Fel ein Sean Jones ni, iawn. Mae'n edrych nôl arno ni mewn cariad.
Mor garedig mae'r arglwydd wedi bod. Felly Llanw, dyn ni ddim yn digaloni. Ond ddim jest yna iawn. Mae Paul yn deud mae'r arglwydd wedi rhoi gwaith yn ein gofal ni. A'r gwaith yna ydy ymestyn y gogoniant o'r drefn newydd yma sydd i'w gael yn Iesu. Rwan, pan ar ni symud i blaena dros 3 mlynedd yn ôl rwan, hefo'n babi 6 mis oed, dyma ni'n gadael teulu, dyma ni'n gadael ffrindiau, dyma ni'n gadael bywyd braf a moethus, dwi dal i fethu'r coffee shops, iawn? Dwi dal i fethu byw yn y Deliveroo zone, iawn? Dwi dal i fethu'n eglwys arbennig iawn ni. Dwi dal i hiraethu amdan yn ffrindiau. Dwi'n gwybod mae'n rai gilydiau dal i ddyddiol teimlo'r poen yna i fod i ffwrdd. Ond dyma ni'n symud i dref ôl ddiwydiannol wedi gadael ar ôl a wedi anghofio amdano. A pam? Oherwydd bod yr arglwydd wedi rhoi gwaith yn ein gofal ni. Ddaru ni wneud o am y Jamies. 3 mlynedd yn ôl, dyma fi'n cyfarfod Jamie mewn priodas, parti priodas, do'n i rili ddim eisiau mynd i. Oedd yr athro addysg gorfforol ar y pryd i gwahodd fi chwarae teg iddo fo i ddod i'w parti priodas o. Ac oedd genna i ddim dehead i fynd o gwbl, ond nes i just teimlo yn ysbryd, you've got to go, Jos. Yeah? Dych chi'n cael hynna weithiau? Just yr ysbryd yn pwysau arnoch chi. You don't want to do it, but I got to do it anyway. Noson yna, dyma fi'n cyfarfod a Jamie. Dyma ni'n sgwrsio, a dyma fi'n meddwl llawer ohono fo. Ond dyma Jamie'n deud, yr noson yna, ddaru fo weld yno fi, a dim byd arbennig yno fi, gobeithio just trio bod gymaint fel fy mrawd Iesu a phosib. Dyma fo'n gweld rhywbeth oedd o eisiau. A dyma fo'n deud, oedd alcohol ar y pryd yn difetha i fywyd o, fod o'n mynd i roi fyny alcohol. 3 mlynedd bellach mae o'n sobor. 15 mis yn ôl, ddara fo colli ei frawd a gymerodd bywyd i'w hun. 15 mis ers hynna o chwilio, o trio gwneud synwyr o'r cyfan, o sgwrsio hefo'n gilydd yn y gym, tu allan yn ei gar o hwyr y nos. Dyma fi'n rhoi Beibl iddo fo. Dyma ni'n cael gweddio hefo'n gilydd. Dyma fi'n sôn amdan app o'r enw Lectio 365 hefo fo. Lle bellach mae'n dechrau pob un diwrnod ar y ffordd i gwaith fel mechanic yn gwrando ar y Beibl yn cael ei ddarllen iddo fo a'n cael ei wahodd i weddio trwy hynna. Dyma Jamie'n troi fyny bore Sul ddim yn hir yn ôl i Capel Craig am y tro cyntaf. Mae'n anfon neges i fi ar ôl. Am bora awesome. Fy mywyd cyfan, dwi wedi byw yn meddwl fod popeth yn conditional gyda fy nheulu. Dwi'n falch wan ac yn diolch mewn ffordd rhyfedd oherwydd mae popeth yn unconditional rwan gyda Duw. Teimlad really special. Y pobl sydd yn brifo, y pobl sydd yn sychedu ac heb unrhyw le i fynd i efo hynna. Dyna pam da ni ddim yn digaloni. Achos y Jamies. Mae'r arglwydd wedi rhoi'r gwaith yma yn ein gofal ni, oherwydd mae'n cymunedau ni yn llawn Jamies a Caseys a Stephs ac Einirs, oherwydd mae Duw di'n galw ni gyd i fynd a gwneud y gwaith da yna mae di trefnu o flaen llaw iddyn ni wneud. Mae pob Cristion, ddim rhai, mae pob Cristion wedi alw i wneud disgyblion, i ymestyn i y rhai lleia, i'r rhai ola, i'r rhai ar goll, i'r rhai ar y mylon, a'i deud mae yna le yma iddych chi. Dewch i'r arglwydd sydd wedi bod mor garedig iddyn ni. Ond mae rhaid cofio, os da ni'n barod i fwrw mlaen efo hynna, ffrindiau, iawn? Gwirionedd, dyma da ni'n neud fama rwan, iawn? Mae yna mynd i fod wrthwynebiad. Mae yna wrthwynebwr. A chi glywed o'n y darn yn fanna. Adnod 4, mae Paul yn deud,
yn fama, yn dod ar y sgrin. Y diafol, Duw y byd hwn, sydd wedi dallu y rhai sydd ddim yn credu. Does ganddo fe ddim eisiau iddyn nhw deall y newyddion da, na gweld ysblander y Meseia sy'n dangos i ni yn union sut un ydy Duw. Oedd neb yn deud fod o'n mynd i fod yn hawdd, ond ar ei neb ddeud fod o'n mynd i fod mor anodd â hyn. Mae yna wrthwynebwr. Mae Duw y byd wedi dallu cymaint. Ac oherwydd hynna gall pethau deimlo mor galed. In fact, gall y deimlo yn hollol amhosib. Ond, iawn, mae Paul ddim yn stopio fan yna di. Dyma di'r gwirionedd. Dyma beth da ni angen mynd adre hefo yn fama. Da ni ddim i ddigaloni oherwydd adnod 6 mae'r Duw ddwedodd. Dwi eisiau i ola ddisgleirio allan o'r tywyllwch wedi'n goleio ni a'n galluogi ni i ddangos fod ysblander Duw ei hun yn disgleirio yn wyneb Iesu y Meseia. Chi'n gweld yn fanna, ddim true grit sydd yn cael Paul trwy yr sefyllfa amhosib yma. Be sy'n cael fo trwy fo? Grym y gair mae o yn ei gyhoeddi. A ni glywed hwn eto do gan Jonathan bore Mawrth. Os da ni'n credu yn hyn, fod yr un gair ath allan yna yn y dechrau un, ble oedd mond tywyllwch ac anrefn, a ddaeth a goleini a trefn allan o hynna, yr un gair yna sydd wedi goleio ni, ydy'r un gair sydd yn mynd allan ac yn goleio ein byd ni. Mor amhosib, iawn guys, mor tywyll y tirwedd, mae'r gola yn mynd allan a does dim yn mynd i stopio fo. Does dim byd fwy rymus na'r gair yma. Os da chi'n mynd credu fi iawn, let me throw some statistics at you. Okay? Pobl maths yn fama efo brains fel yma, iawn, ywch chi joio hwn. Dwi'n trio ngorau, mae ddewch os dwi'n mynd dda efo'r rhifa. Okay? Yn ddiweddar, dwi'n bod os ydych chi weld ar ei cymdeithas y Beibl rhannu ymchwiliad ar ôl neu survey o 13,000 o bobl amdani agweddau tuag at yr eglwys, tuag at y Beibl, tuag at gweddi. A dyma maen nhw wedi weld. Ar nhw roi y term iddo fo, the quiet revival, yr diwygiad dawel sydd ar darfu. Anhygoel gweld hyn. Mae yna cynnydd o 50% o bobl yn mynychu'r eglwys ers 2018. Mae'n anhygoel gweld yr ystadegau hefo Gen Z a ffydd. Shout out i fy Gen Zers yma, mae front row class. Okay? Yn 2018, dim ond 4% o fechgyn 18 i 24 oedd yn mynd i'r eglwys bob mis. Rwan mae hwnna fyny i 21%. 35%. 100 o bobl 18 i 24 yn deud fod nhw'n credu yn glir bod Duw neu rhyw rym uwch yn bod. 40% yn gweddio o leia unwaith y mis. A hwn ar ei yn haroi. 34% yn deud y bydden nhw'n mynd i'r eglwys tasau ffrind yn ei gwahodd nhw. 1 in 3, iawn, o'ch ffrindiau chi. Os da ni just yn rhoi'r gwahoddiad iddyn nhw, fysa nhw'n ei derbyn o, a fysa nhw'n dod. A da ni'n gweld hyn ar draws Cymru yn dydan. Mae teulu capel Craig ni, da ni mond ar dechrau'n daith ni, ond da ni'n gweld y rhai mor bell yn dechrau dod yn agos. Da ni'n gweld hyn, dim ond ychydig wythnosan ôl, roedd yna 32 o bobl ifanc yn addoli ar nos Lun yn ffynon ar ôl nhw orffen cwrs alffa a'i gilydd. A ni'n gweld yn dydan y maes yn bala. Come on. Da chi'n mynd grant o'na, dach? Dyna di'r problem. Yeah, come on. Lock in, lock in. Iawn? Maen nhw'n reolaidd ar nos Sul yn gweld dros 25 o bobl ifanc yn dod i addoli. Capel Goleidi Ynys Môn, a ni'n clywed Alan yn deud, 18 mis oedden nhw wedi bod yn brwydro i gael lleoliad newydd yn yr parc wyddoniaeth yn Ynys Môn. 18 mis o brwydro.
Maen nhw barod full capacity yn fanna. What a problem to have. John a Mary yn sôn I fi amdani eglwys nhw yn Llantwit Major. Fod na wasanaeth dim ond Sul y Pas sydd I fod, lle oedd mond un person fod I cael ei bedyddio. A mae'r gweinidog yn teimlo angen yna I wahodd eraill. Os oes yna rhywun arall eisiau cael ei bedyddio, bore yma, dewch ymlaen. 6 bedydd arall yn digwydd. Dwi'n siarad I Mr Cymru, Jonathan Thomas, iawn, who's got his fingers in every single pot dyddiau yma, efo'i swydd newydd o. Dwi'n sôn I hyn I Jonathan, mae Jonathan dweud, dwi'n clywed straeon fel yna, pob un wythnos ar draws Cymru, o pobl yn cael ei bedyddio. Come on, yes, da iawn, da ni angen dathlu. Felly, gaich annog chi ffrindiau. Mae yna waith wedi roi yn ein gofal ni. Gai siarad I 2 grŵp o bobl ifanc. A ni Steff yn barod cyfeirio atach chi neithiwr. Gai cyfeirio atach chi unwaith eto. Yng ngoleuni hyn I gyd, rhowch o gyd I ffwrdd. Nath o gymryd lot rhy hir I fi sylweddoli hyn. Ie? Fod ceisio teyrnas Duw yn gyntaf ydy'r unig peth sydd o bwys go iawn. Neith o sortio y gweddill. Newch chi fel y cenhedlaeth sydd yn codi, setio normal newydd ar gyfer yr eglwys. Lle ydych chi'n barod trysor mewn cae I werthu'r cyfan, just I gael yr trysor yna, just I ymestyn y trysor yna. Ceisiwch ei deyrnas o, a fydd y gweddill yn disgu mewn I le. Yr ail grŵp cenhedlaeth hun. Who am I referring to? Subjective. Okay? Fyny chi. Os da chi'n ystyried eich hunain ddim yn berson ifanc, da chi yn y grŵp yma. Iawn? Fel yna na ni'n neud o. Gai eich annog chi, peidiwch a chwarae lawr eich rhan chi yn yr gwaith yma sydd wedi roi yn ein gofal ni. In fact, pan mae'n dod I arloesi, mae yna 2 rôl mae Cristnogion wedi galw I wneud. Bydd rhai yn mynd lawr y pylla. Bydd rhai yn barod I symud a deud i'r pentrefi a'r trefi yna, lle does neb yn clywed amdano yr Iesu, da ni yn mynd. Ond bydd yna rhai eraill yn dal y rhaff. A'r gwahoddiad hen yma iddo chi ydy fod un o'r 2 yna. A dwi jyst eisiau deud, ydyn ni yma ymlaen iawn, bach o selfish plea. Ein gweddi ni ydy fod y cenhedlaeth hun yn dod I ymuno hefo ni, because we need you. Da chi'n dod â profiad, da chi'n dod â cadernid, da chi'n gwybod sut I ofalu amdan pobl, wel, dwi'n gwybod os dwi'n berson ifanc ddim mwy, dwi'n troi'n 30 wrth nesaf. Ond pobl sy'n gallu gofalu amdan pobl fel ni, sydd I bod o'n blaenau ni, sydd yn gallu dod â doethineb ac arweiniad i'r gwaith. Peidiwch a chwarae lawr eich rhan chi wrth fynd lawr y pylla. Dwi'n credu heno yma, mae yna Paul a Robin Smethursts sydd wedi bod yn barod I symud I Talgarth. Is I ddeud yna'n iawn? Do? Is I cael cywiro gan Mari Ffrwd bore yma, ni'n siŵr bod fi'n ddeud o'n iawn. I fynd I Talgarth yn ei 60au. Di symud I fynd I plannu eglwys newydd. Geraint a Tina Moore sydd ganol plannu eglwys yn Hwlffordd. Mae Geraint newydd roi'n 70 oed. Dwi'n siŵr fod yna Tim a Sian Evanses yma a symudodd o Gaerdydd I gefnogi cwpl ifanc yn Llandysul oedd hefo breuddwyd. Dwi'n siŵr hefyd fod yna Andy a Morwenna Cottoms yma sydd yn rhai sydd yn helpu dal y rhaff. Sydd yn rheolaidd yn anfon negeseuon I pobl fel fi ac yn gofyn sut fedrwn ni weddio drosto chi. Pob yn ail bore llun, maen nhw'n dod at ei gilydd ar Zoom I weddio drost y gwaith newydd sy'n mynd ymlaen yng Nghymru. Pobl dwi'n siŵr oedd yn hawdd wedi medru digaloni, ond ddaru nhw breuddwydio eto. Newch chi'n neud hynna, ffrindiau. Gosh, iawn, amser, dyma ni. Pwynt 2, na ni fynd trwy hyn yn cynt, okay? Da ni'n mynd llawn gwendid.
Dyma'r trysor mae Duw wedi ei roi i ni. Mae'n cael ei gario gyda ni sydd ddim byd ond llestri pridd. Ffaith sy'n dangos mai o Dduw mae'r grym anhygoel yma'n dod, dim ohono ni. Be all gario'r gwirionedd yma da ni wedi clywed amdan, gogoniant y drefn newydd yma, dim ond llestra pridd mae Paul yn deud. Dim ond y rhai sydd yn wan ac yn fregus. Be di profiad normal y llestr pridd? Mae Paul yn ei roi o iddyn ni'n adnod 8. Trafferthion yn gwasgu o pob cyfeiriad. Yn ansicr weithiau. Yn cael ein herlyd a chael ein taro i lawr. Ydych chi'n sylwi fod yna ond mor crucial yn dod ar ôl pob un a hynna'n does? Wedi ein gwasgu ia, ond dyn ni ddim wedi cael ein llethu'n llwyr. Yn ansicr weithiau, ond heb anobeithio. Yn cael ein herlyd ia, ond dydy Duw ddim wedi ein gadael ni. Yn cael ein taro lawr, ia, ond yn cael ein codi yn ôl ar ein traed bob tro. Llestr pridd, dyna dwi, dyna ydych chi. Mae Hudson Taylor yn rhoi fel yma, arloeswr cenhadwraeth i China, un o'n arwyr. I often think that God must have been looking for someone as small enough and weak enough for him to use, and that he found me. Dyna be ydi gwendid. Mae o'n neud ni i deimlo mor fach, mor wan, ond wedyn i droi i'r Duw sydd yn ddigon. Wedi'n gwasgu, ia, ond dyn ni ddim wedi cael ein llethu yn llwyr. A trwy llestra pryd iawn fel chi a fi, gwan a bregus, mae Duw yn dod â bywyd newydd. Clywch hyn. Dyn ni sy'n fyw bob amser mewn peryg o gael ein lladd fel Iesu, mwyn i fywyd Iesu gael ei weld yn ein cyrff marwol ni. Grandwch ar hwn iawn. Rhaid i ni nebu marwolaeth mwyn i chi gael bywyd tragwyddol. Really, Paul? Rhaid i ni webu marwolaeth? Sa well gan I ddim yn de. Sa lot well gan I ddim. Ond dyma di ffordd benyweired y groes, yeah? The upside down way of the cross. Wrth i marwolaeth fod ar waith yn om ni, bydd bywyd ar waith yn eraill. A felly, ffrindiau, gai ofyn iddo chi, gai wahodd chi, i fod yn barod i embreisio yr marwolaeth yna. I roi ein hunain yn llwyr mwyn lles eraill. You were wondering how long it was going to take i fi sôn amdano Mizoram. Dyma fo, iawn. Dyma ni'n mynd i Mizoram, dwi'n siŵr os ych chi glywed. Fi a dad ac Aneurin Owen. A dyma ni yn cael profi i'w fersiwn o San Fagan. Oedd yn really cool. Achos mae Mizoram di newid lot ers dyddiau cynnar yr cenhadon aeth o Gymru yna. Fel yma, bysa'r cenhadon o Gymru wedi dod o hyd i Mizoram, lle llawn llwytha y tribes oedd yn hoff iawn o chopio penna pobl off. Yeah? Ond, dyma mae'r gwaith yma sy'n rhoi, mae Duw'n rhoi ni'n gofal ni i wneud. Dyma ydy yr gogoniant y drefn newydd. Dyma mae'n neud, mae'n neud chi fynd i'r pen pella o'r byd, y rhan fwyaf remote o gogledd ddwyrain India, i rannu efo llwytha sydd yn chopio penna ffwrdd amdan y cariad yma sydd yn newid pob un dim. A da chi'n gweld yn y canol fanna dad a Aneurin, dyn nhw'n mynd linio ar efo, chos maen nhw bach yn hen erbyn rwan, oce? Maen nhw'n linio ar y swt. Maen nhw yn y Chief's Hut yn fama. Ac arfer o gan pobl yn Mizoram ar y pryd oedd, os ych chi wedi cymitio trosedd, roedd gan hawl y bentref i ddod ar eich ôl chi ac i'ch curo chi yn farw hefo cerig. Ond, os ych chi'n digon fast, if you can do a 100-meter dash quickly, ac yn gallu ymwneud eich ffordd i hut yr chief, a
cyffwrdd, y swt, yr polyn yma bren oedd yn ganol yr hut. Mi ydych chi yn saff. Mi ydych chi yn derbyn pardwn. Ond mewn return, fysa chi'n dod yn geithwas i'r chief. Da chi'n gweld sut oedd y cenadon cynnar yn pregethu'r newyddion da i'r pobl yn Miseram. Ia? Da ni'n rhedeg i'n swt ni. Da ni'n rhedeg i'r pren sydd yn rhoi y pardwn, sydd yn dod â bywyd newydd. Ond wedyn, da ni'n dod yn gaeth. Ddim yn gaeth i'n pechod ni, ddim mwy i'n hen ffordd ni o fyw, ond da ni'n dod yn gaeth i'r brenin da sydd yn ein rheoli ni, sydd yn feistr arno ni. A dyna nes i weld y Miseram, iawn? Dyn nhw'n di colli hwnna o gwbl. Maen nhw'n dag, pan dwi'n dod i Grist, dwi'n dod i farw. Di'n mywyd i ddim perthyn i fi ddim mwy. Mae perthyn Duw, y brenin da, mae perthyn i'r eglwys, mae'n perthyn i'r gymuned. I am not my own anymore. Da chi'n meddwl oedden nhw'n pobl begrudging, a blin, a frustrated yn ymateb i hynna? Chi'n gwybod be? Oedd o'n hyfryd cael mynd ar y trip yma, fel dad, achos oedd yn gallu llenwi fi ei fewn efo'r bwlch yma, iawn. Samuel Davies yn hen taidi. Mi oedd o'n deud i dad pan yn blentyn, y peth sydd yn dal i gadw yn ein calon ni amdan Miseram, yr hyn oedd ni'n garu fwy amdan y bobl allan yna, oedd i'w llawenydd nhw. Oedd o'n infectious. Fod nhw'n gwybod, dwi ddim fy hun ddim mwy, ond dwi'n berthyn i Duw. Doedden nhw ddim yn frustrated a blin. In fact, mi oedden nhw pobl fwyaf llawen un. Felly, ffrindiau, os da ni'n barod i fynd ffordd y groes, da ni yn mynd i ofo rhoi yr gorau o'n hyn yn ei ffwrdd. Mae Cristnogion cyfoethog yn mynd i orfod dod lot fwy tlawd. Di me time, diolch yn existio, really, yn y deyrnas. Mae'n calona, mae'n bywyda, mae'n taini i gyd mwyn yr arglwydd. And you'll know you're doing it right if it costs you. Ond beth sy'n amazing, wrth ni farw'n hun, mae bywyd newydd yn dod, does. Dwi'n teimlo gall rhieni yn ieithio fo hyn, ie? Gofalu am eich babanod chi. Maen nhw'n gofyn lot ohonych chi'n dydyn. Maen nhw'n gofyn i chi farw pob munud, pob awr, pob dydd, i'ch hunain e beth chi isio. Ond beth sy'n dod allan o hynna? Daw bywyd newydd o hynna. Actually, a strange joy, yeah, comes from you. Dwi'n fwy knackered na erioed, yeah. Dwi prin yn gweld yn ffrindiau ddim mwy. Mae bywyd i newid yn llwyr. Dwi'n deffro am handi 5 pob un bore. Dwi'n hapus os dwi'n gweld yr amser yna. Ond mae yna rhyw strange joy yn dod. Fel yna mae o wrth dilyn ffordd gwendid, ffordd y groes. Ac yn ola, ffrindiau, you still with me. Steffan deud y drefn i fi a mynd ymlaen, okay? Ond os da chi'n deud straeon da, mae'n okay i fynd ymlaen chydig bach, ydy? Ia? Mr Morris yn o'i look i fi fanna, iawn. Gai gymryd chi nôl i dysadwn Ebrill y 5. Clwb rygbi Bro Ffestiniog, mae'r haul yn eiraidd yn yr awyr, mae'r awyr yn las. Dwi yn edrych allan ar fy ngwrthwynebwyr yn y gwyrdd a'r gwyn. Mae gwynebau nhw'n goch ac yn edrych yn ddi-galon iawn. Oedd o'n ddiwrnod hudolus, a mi oedd yna diweddglo hudolus yn dod i'r stori. Mae'r capten o'n tîm ni yn troi at y dyfarnwr a mae'n deud faint sydd ar ôl, sir, o'r gêm. A mae'r referee yn deud, y chwiban nesa fydd y chwiban ola. Dych chi yn ei glywed. Oedden ni'n gwybod, mi oedden ni wedi ennill. Rhoi o fyny ar y sgrin. Go on, lads. Go on. Yeah? Ar ni cael promotion, by the way. Awesome. First versus second. Ennill. Brilliant. Dyma fel mae bywyd yng ngoleuni'r atgyfodiad. Mae Iesu wedi concro'r bedd. Mae pob addewid wedi dod yn wir ynddo Iesu Grist. A felly, ffrindiau,
Os di diweddglo ein stori ni yn ein hapus, does dim byd i golli rwan, nag oes? Dyna mae Paul yn deud yn fama. Dyna pam dyn ni ddim yn digaloni. Hyd yn oed os ydyn ni'n darfod yn gorfforol, dyn ni'n cael ein cryfhau'n ysbrydol bob dydd, dydy'n trafferthion presennol ni ddim byd o bwys, a fydden nhw ddim yn para'n hir. Ond maen nhw'n arwain i fendithion tragwyddol yn y pen draw, ysblander sydd tu hwnt i bob un mesur. Dwi'n meddwl na, sy'n jyst gwahodd band i ddod fyny. Na ni gloi yn fama. Dyna pam da ni ddim yn digaloni, iawn? Dwi'n misio wneud yn fach o mor anodd mae pethau yn mynd i deimlo ochr yma tragwyddoldeb. Mi fydd siomedigaethau, mi fydd poen, mi fydd breuddwydion falle na wneud byth ddod yn wir ochr yma o dragwyddoldeb. Ond ydych chi'n clywed be mae Paul yn deud yn fanna? Os hapus ydy diweddglo ein stori ni, os ydyn ni wedi ennill yn barod, yn y diwedd, mae'r baich da ni'n ei gario rwan yn ysgafn i gymaru hefo yr bendith fydd yn dod yn yr bywyd sydd i ddod. A be wahaniaeth mae hwnna'n mynd i wneud iddyn ni, ffrindiau? Os hapus ein diweddglo. Wel, dwi'n meddwl fel yn y gêm rygbi yna, pan mae'r dyfarnwr yn deud, y chwipa nesa fydd y chwipa'n ola. Da ni'n byw yn y dyddiau ola. Does dim byd i golli, nag oes? Does literally ddim byd i golli. A felly fe awn amdani. Dwi eisiau cyfeirio i 3 person wrth i ni just ymateb rwan. A'r band yn mynd i'n arwain mewn ymateb, ond dwi jyst eisiau cyfeirio idych chi hyn yma, sydd wedi digaloni, sydd wrth y trothwy yma rwan. Ac os da chi'n onest, da chi'n ffeindio ein anodd i obeithio eto, i weld bod Duw efo'r gwaith yma wedi rhoi yn eich gofal chi. Ga'i chwahodd chi, ffrindiau, i ddod at y brenin da. Y brenin da sydd yn anfon ni, y brenin da sydd yn mynd o'n blaen ni. A sydd yn deud, ewch eto. Peidiwch digaloni. Wedyn yn ail, dwi eisiau defnyddio ydy y bobl yna sydd yn teimlo i gwendid nhw. Wan ac yn fregus. Ga i ddeud mae'n rhodd gan Dduw os da chi'n teimlo hynna reit rwan. Cos yn union y bobl yna, mae Duw eisiau defnyddio. A wedyn, y rhai yna sydd falle di colli golwg o diweddglo ein stori ni. Y rhai yna falle sydd di bod mor fixated ar rwan. Neu'n siŵr bod fi jyst yn cael yn gyfforddus, efo digon, a falle wedyn wrach wneud Iesu ffitio fewn yr ochr. Na, ffrindiau. Yng ngoleuni, y ffaith bod ni wedi ennill, mae'n wneud synwyr pyr i ni roi ein hyn yn llwyr, i cymryd pob math o risgs mwyn i'w glodol. Peidiwch gwastraffu'r cyfle yma. Peidiwch yn neud y peth Cristnogol Cymraeg o canu chydig ganeuon, a dyna fo. Ewn ni fynd i siarad dros baned am rwtsh. Cymerwch y cyfle hyn yma. Nos Fawrth, ddodd Cynan Llwyd fyny ato fi a gofyn, ti eisiau gweddi, Jos? A nath hwnna cymryd fi nôl i foment yn 2009. Yn y marquee yn Balan sold out yn y tennis courts. A dyma na Cynan Llwyd, 18 oed, yn dod fyny at Joseph Edwards, 14 oed. A dweud, gai weddio dros chdi, Jos. Y noson hwnna ddari Duw selio rhywbeth yn ynghalon ni. Bod o'n galw fi, bod o'n rhoi gwaith i fi dros Gymru. Ac bod fi wedi gwneud yng ngorau i redeg i ffwrdd o hynna, mae'r ffaith fod ni wedi selio fo'r noson yna di golygu o'n i byth yn medru rhedeg i ffwrdd o'n fo. Hen yma, mae'r arglwydd eisiau selio pethau yno chi.
fydd yn y diwedd yn golygu fod chi ddim yr un peth eto. Amen. Da ni yn mynd i ymateb, ond os oes gennych chi blant yn y gwaith plant, mae'n really pwysig, please, bod chi'n mynd i'w nôl nhw nawr, os yn bosib. Ond please, peidiwch â gadael i hynny distractio chi. Mae'n bwysig bod ni'n neud fel o Jos yn dweud, bod ni yn prosesu, bod ni yn ymateb i be mae'r arglwydd yn ei wneud ac yn ei ddweud. Jyst wrth i ni chwarae, diolch i chi feddwl am un peth sydd i'ch herio chi, neu sydd i'w wneud i chi deimlo yn allan anesmwyth heno. Cos just tybed, os mae hynna di llais yr arglwydd yn dweud, come on, mae'r llanw'n mynd i fewn, mae'n bryd i ti symud. Wedi gafel yn fy llaw, wedi dysgu fi sut i glywed llais Iesu, a wedi dod fi at y llan a profi cariad maddeuad Iesu. A fi mor ddiolchgar i chi am dod â fi i ffydd. Fi mor ddiolchgar i chi. Felly defnyddiwch fi. Fi ma i wasanaethu eich tu ôl chi. Dwi'n teimlo'n digon o person i weid wrth ymyl achos wedi fi gymaint o barch ato chi. Beth am i ni gyd sefyll, os fedrwch chi? Be di'r un golden nugget yna da chi mynd i fynd efo chi o ma fori? Be di'r un her? Be mae'r arglwydd yn gofyn ohona chi, ohona i? Ydy o i beidio a digoloni? Ydy o i cael lawr yr anobaith yna a dewis gobaith? Ydy o i fynd yn lle aros? Anesmwythder yn lle esmwythder? Rhoi'r cyfan i ffwrdd yn lle dal popeth yn ôl? Be di'r her? Ydy ni am fod yn bobl sy'n clywed y gair a jyst yn mynd yn dew arni? Cyn cael yn bwydo efo bwyd da, ond ddim rili wneud yn byd yn ei gylcho? Neu ydy ni fod yn bobl sy'n gwneithurwyr y gair? Be di'r un golden nugget yna? Yr un gair sy'n dod yn ôl ac yn ôl ac yn ôl ydi newid. Symud ymlaen. Mae'r llanw'n dod i fewn. Felly dwi am rhoi gwahoddiad i chi. Gwahoddiad i symud, i newid, i fynd amdani unwaith eto. Get ready to go again. Ar eich marciau, barod. A mae Duw yn dweud, ewch. Rhoddaf fy mywyd i, idd anrhydeddu di.
A hynna yw dy grid i heno. A hynna sydd yn dy galon rhoddaf fy mywyd i. My life is not my own anymore. Sgan i'm hawliau ar ôl. Nid fi sydd yn ngofal yr agenda, nid fi sy'n gwneud y cynlluniau. Llefara arglwydd dwi'n gwrando, mae o'n siarad a dwi'n mynd. A'i hynny sydd ar dy galon di. Rhoddaf fy mywyd i, eith anrydeddu di. Ymunwn yn y gam, canwyd mewn oes o'r blaen, lleisiau'n gloeddion un, deiar a gwelwn dy gan I foli enw'r arglwydd oll gyda bob peth sydd ganddo ni. Molwch enw arglwydd oll. Mae o'n deilwng o'n mawl I molwch enw
ni codi'n lleisiau. Molwch enw'r arglwydd. Dys na neb fel y ti. Molwch enw'r arglwydd. Moliad hil o genedlaethau sy'n gortefyn brenin Iesu, rwy ti yn neilwng arglwydd o. Gyda'r nefoedd can yn fod i ti, yr un a glango'r beth i ni, ti yn neilwng arglwydd o. Moliad hil o genedlaethau sy'n gortefyn brenin Iesu, rwy ti yn neilwng arglwydd o. Ti'n neilwng o bob yr un a glango'r beth i ni, ti yn neilwng arglwydd o. Dim ond fo sydd yn deilwng. Fel da ni wedi glywed, mae o'n deilwng ohono fo i gyd. Be mae hynny'n golygu i ni heno i roi o'i gyd? Bob rhan, diolch yn deilwng o ddim byd llai, ond bob peth sydd ganddo ni. Chos mae beth bynnag da ni'n rhoi iddo fo, mae o'n jyst yn tywall gymaint mwy yn ôl. Iesu, wyt ti'n deilwng. Da ni isio chdi. Ein clonau sy'n agored, neidiau sy'n llawn syched, amdana ti yna. Gan i ganu hynny et, ein clonau. Ein clonau sy'n agored, neidiau sy'n llawn syched, amdana ti yna. Ydyn ni sychedig heno, gan i ddeud eto. Ein clonau sy'n agored, neidiau sy'n llawn syched, amdana ti yna. Dim ond ti. Dim ond ti sy'n sanctau, ti di'r un sy'n deilwng, fyw am fod dan i lawr. Ein clonau sy'n agored, neidiau sy'n llawn syched, amdana ti yna. Dim ond ti, Iesu. Dim ond ti sy'n sanctau, ti di'r un sy'n deilwng, fyw am fod dan i lawr. Ein clonau sy'n agored, neidiau sy'n llawn syched, amdana ti yna. Dim ond ti sy'n sanctau, ti di'r un sy'n deilwng, fyw am fod dan i lawr. Peth yw efo tân, mae'n cynhesu, ond mae'n medru llosgi. No one said it was going to be easy. Nobody said it was going to be this hard. No one said it was going to be easy. But no one said it was going to be this hard. Os da ni am symud ymlaen, os da ni am i'r cenedl yma newid, yna da ni angen tân yr ysbryd glân.
A dwi am eich gwahodd chi, os da chi eisiau tan yr ysbryd glân, pam na newch chi just agor eich dwylo mewn esiampl o, ie, arglwydd dwi am dderbyn hyn, dwi am i dy dan di, llosgu ffwrdd, pob dim sydd just ddim yn helpful. A dwi eisiau ti egnio fi, tanio fi efo dy ysbryd glân. So beth am i ni wneud hynna, just am eiliad a just aros yn llonydd. Os wyt ti eisiau tan yr ysbryd glân, just dyrod y ddwylo allan a dweud ie, arglwydd, i fi, please, i fi. Tyd ysbryd glân. Rhoddaf fy mywyd i. Rhoddaf fy mywyd i. Bydd anrhydedd i. Rhoddaf fy mywyd i. Rhoddaf fy mywyd i. Bob un rhan. Bydd anrhydedd i. Un tro arall, rhoddaf fy mywyd yn gyfan gwbl. Rhoddaf fy mywyd i. Bydd anrhydedd i. Diddiwedd i'r ein crin. Iawn ac o'n denw di.
ers blynyddoedd. Wel, ers dwi'n cofio, anyway, da ni wedi gorffen Llanw trwy ganu diolch i ti am yr efengyl. A dwi'n teimlo bod yna rhywbeth broffwydol ynglyn â'r ail bennill yna. Y flwyddyn hon, pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Anyone there at the moment? Rhoest un o leini. Yeah, come on. Amen. Ond nid dyna ddiwedd y gan ynde. Da ni wastad yn canu o aid. O aid, yr hyfryd wawr ar led. A dwi eisiau erfyn arnoch chi, wneud hynna'n weddi. Da ni'n mynd i ganu hyn allan o dyddodiad. Hyn yw cri ein calon o aid, yr hyfryd wawr ar led. A dwi eisiau chi ganu hynna dros Pontypridd, dros Blaenau Ffestiniog, dros Efenni, dros Bala, dros Gaernarfon, lle bynnag da chi'n dod, o aid, yr hyfryd wawr ar led. Goleued Caernarfon, goleued Pontypridd, goleued Bala, goleued Cymru. Amen? Mae yna fywyd yn yr emyn yma. Mae yna eneiniad arni. Ond da ni'n mynd canu hi allan o draddodiad. Hyn yw ein gweddi ni, ein cri ni, ein pwrpas ni. Amen. A mae'r goleuni yna yn mynd allan trwyddo ni. Achos mae Iesu wedi dweud, mae ni ydy goleuni'r byd. So wrthyn ni weddio i'r goleuni na fynd allan i'r llefydd yna, i ni gredu mae trwyddo ni. Gwan, llestri pridd, full of cracks, falling apart, ond mae Duw yn dewis dynyddio ni. Amen. Diolch. Diolch i ti yr holl alluog Dduw, am yr efengyl, am yr efengyl, am yr efengyl sanctaidd. Hallelujah, hallelujah.
arglwydd. Yna adnod di dod i meddwl i ac mae o'n adnod dwi yn troi pryd dwi'n meddwl dydd gennau'n anobaith yn bywyd weithiau, ond hefyd sy'n annog fi trwy ffydd. Mae o'n dweud yn Ffilipiaid 4, adnod 8. Ac un peth arall i gloi ffrindiau, meddyliwch bob amser am beth sy'n wir ac i'w ymygu, am beth sy'n iawn i'w wneud, yn byr, yn garedig ac yn anrhydeddus. Hynny ydy, pob peth da a unrhyw beth sy'n heiddi ag aml. A dwi jyst yn dod â hwn at ti heddiw arglwydd a jyst dweud, bendithia ni gyd heddiw a llenwa ni hefo pob peth sy'n dda, pob peth sy'n heiddi gael ei gamol, a gadael hwnna tywynu trwydden ni wrth i ni adael bore neu heno, a jyst llenwa ein bywydau ni a rhannu gyda pawb o'n ardal. Amen. Iesu'r unig ffordd at y tad, a wneud i lenwi nifer gyda'r ysbryd glân. Wneud i ddod y phobl allan o gryfyddau gwahanol, wneud i fendithio'r sawl sy'n eisoes yn wneud yr holl waith cenhadu. Gwna ni'n gefnogol i bob cenhadaeth, ac nid yn cystadlu yn erbyn unrhyw beth sydd yn dod o ddi wrtho ti. Roedd feirniadaeth i ni, roedd pob dawn, pob rhan o ffrwyth yr ysbryd i ni. A bendithio ni, gwna ni'n bobl wylaidd a dewr yr un pryd. Yn enw Iesu. Amen. Wrthyn ni ddod yn amser ffurfio fy petai i ben. Fel y Jos yn dweud, gan ni ddim jyst mynd a siarad am y tywydd neu'r pêl-droed neu beth bynnag ydych chi'n siarad ar diwedd yr oedfa. Pan ydych chi'n rhannu efo rhywun be mae Duw wedi siarad i chi heno, be mae Duw wedi siarad i chi wythnos yma, be ydych chi'n deimlo mae Duw yn galw chi i wneud wahanol. Ac os mae angen, wrach chi ofyn i rwy'n i weddio hefo chi, i selio hynny, wrach ffindio rwy'n da chi'n gwybod bydd yn gallu cerdded y siwrne yna gyda chi. Chos hyd yn oed erbyn bore fory,
Bydd y lais yn eich pen chi'n deud, o wel, oedd hwnna just kind of neithiwr yn Llanw oedd hwnna. Oedd hwnna just rhyw emosiwn. Pe mae Dyw yn galw, fel ar ei Jos dweud reit ar y dechrau, pe mae Dyw yn siarad, da ni eisiau fod yn rhai sydd yn gwneud yn does. Da ni'n eisiau adlad ein tu ar y tywod, da ni eisiau adlad ein tu ar y graig. A mae hynny'n golygu bod ni'n gwneud be mae Dyw yn galw ni'n gwneud. So, i wneud siŵr bod ni'n yn selio hynny. Gwneud siaradwch efo rhywun, gofyn ych chi rhywun weddio. Mae yna gofod gweddi hefyd yn y cefn y fanna yn arbennig. Os ydych chi eisiau cymryd y cyfle i fynd i fanna, mae yna bobl yn disgwyl, neu rhywun ydych chi'n nabod, neu rhywun ydych chi'n gwybod fydd gallu cerdded y siwrna yna gyda chi. Ond gwnewch siŵr bod chi'n gwneud hynny. Ond diolch yn fawr iawn i chi. Am bob peth, mae yna baned. Dwi'n meddwl dal i ddisgwyl, wrach i fynd y grisiau amdani. Ond gan ni jyst cam i fewn i beth sydd gan Dyw ar ein cyfer ni, achos mae'r Llanw ar ei ffordd i fewn. Amen. Amen.